Sjálfstæði. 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 Skáldskapur. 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 Keppni. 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 Sæti. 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 Herra. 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 Útsýni. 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 Sofandi. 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 Sal. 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 Flugmaður. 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 Tímaritið. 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 Sjálfstæði. Sjálfstæði. Skáldskapur. Skáldskapur. Keppni. Keppni. Sæti. Sæti. Herra. Herra. Útsýni. Útsýni. Sofandi. Sofandi. Sal. Sal. Flugmaður. Flugmaður. Tímaritið. Tímaritið. Póstkort. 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 Keira. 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 Menning. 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 Norður. Norður. Norður.
Norður. Bjarla. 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 Ráðgáta. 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 Niðurstaða. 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 Átt. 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 Brútt. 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 Fjársjóður. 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 Póstkort. Póstkort. Keyra. Keyra. Menning. Menning. Norður. Norður. Bjarla. Bjarla. Ráðgáta. Ráðgáta. Niðurstaða. Niðurstaða. Átt. Átt. Brútt. Brútt. Fjársjóður. Fjársjóður. Hoppa. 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 Skrýmsli. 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 Myndarlegur. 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 Athöp. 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 Vaskur. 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 Aðdáandi. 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 Sérstniðin. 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 Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi.
Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Verkfall. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hoppa. Hoppa. Skrýmsli. Skrýmsli. Myndarlegur. Myndarlegur. Athöfn. Athöfn. Vaskur. Vaskur. Aðdáandi. Aðdáandi. Sérstniðin. Sérstniðin. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Verkfall. Verkfall. Í gegnum. Í gegnum. Austur. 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 Námskeið. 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 Svipað. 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 Þota. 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 Tví. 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 Gósið. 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 Bókasafn. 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 Erfitt. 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 Tónlistarmaður. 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 Kex. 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 Austur. Austur. Námskeið. Námskeið. Svipað.
Svipað. Þota. Þota. Því. Því. Gosið. Gosið. Bókasafn. Bókasafn. Erfitt. Erfitt. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Kex. Kex. Heila. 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 Saga. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hæll. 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 Alþjóðlegt. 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 Fótbolti. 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 Strax. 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 Mila. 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 Tegund. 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 Fjórðungur. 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 Heila. Heila. Saga. Saga. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hæll. Hæll. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Fótbolti. Fótbolti. Strax. Strax. Mila. Mila. Tegund. Tegund. Fjórðungur. Fjórðungur.
Vandræði. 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 Mistakast. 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 Belti. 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 Trúa. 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 Umferð. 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 Heppni. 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 Kór. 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 Kostnaður. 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 Stigi. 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 Hækka. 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 Vandræði. Vandræði. Mistakast. Mistakast. Belti. Belti. Trúa. Trúa. Umferð. Umferð. Heppni. Heppni. Kór. Kór. Kostnaður. Kostnaður. Stigi. Stigi. Hækka. Hækka. Fylgja. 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 Heiðarlegur. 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 Síðan. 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 Flugvél. Flugvél. Flugvél.
Flugvél. Þjófur. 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 Menga. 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 Varla. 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 Guð. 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 Jörð. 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 Dýrmætur. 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 Fylgja. Fylgja. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Síðan. Síðan. Flugvél. Flugvél. Þjófur. Þjófur. Menga. Menga. Varla. Varla. Guð. Guð. Jörð. Jörð. Dýrmætur. Dýrmætur. Hlutfall. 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 Sannarlega. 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 Hjarta. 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 Fitu. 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 Skemmtilega. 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 Alinn. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Brenna. Brenna.
Brenna. Brenna. Vinna. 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 Krukku. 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 Hlutfall. Hlutfall. Sannarlega. Sannarlega. Hjarta. Hjarta. Fitu. Fitu. Skemmtilega. Skemmtilega. Alinn. Alinn. Átta sig á. Átta sig á. Brenna. Brenna. Vinna. Vinna. Krukku. Krukku. Skyndilega. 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 Mannfjöldi. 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 Elskaðir. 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 Alvöru. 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 Skíði. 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 Skipun. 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 Hótel. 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 Leiða. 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 Ráðlerkja. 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 Endurvinna. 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 Skyndilega. Skyndilega. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Elskaðir.
Elskaðir. Alvöru. Alvöru. Skíði. Skíði. Skipun. Skipun. Hótel. Hótel. Leiða. Leiða. Ráðleggja. Ráðleggja. Endurvinna. Endurvinna. Sjó. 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 Kenna. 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 Uppspretta. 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 Meðlimur. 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 Fangelsi. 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 Pop. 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 Keisari. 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 Framleiða. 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 Rólegur. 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 Flóð. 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 Sjó. Sjó. Kenna. Kenna. Uppspretta. Uppspretta. Meðlimur. Meðlimur. Fangelsi. Fangelsi. Pop. Pop. Keisari. Keisari. Framleiða. Framleiða. Rólegur. Rólegur. Flóð. Flóð.
Æðislegt. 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 Stöng. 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 Vináttu. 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 Ósk. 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 Suðurhluta. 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 Leiðtogi. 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 Lest. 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 Auka. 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 Prósent. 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 Leikhús. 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 Æðislegt. Æðislegt. Stöng. Stöng. Vináttu. Vináttu. Ósk. Ósk. Suðurhluta. Suðurhluta. Leiðtogi. Leiðtogi. Lest. Lest. Auka. Auka. Prósent. Prósent. Leikhús. Leikhús. Halda. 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 Borgarstjóri. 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 Langt. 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 Andaðu. Andaðu. Andaðu.
Andaðu. Meðaltal. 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 Breiður. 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 Leyfa. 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 Nema. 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 Neita. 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 Vindur. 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 Halda. Halda. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Langt. Langt. Andaðu. Andaðu. Meðaltal. Meðaltal. Breiður. Breiður. Leyfa. Leyfa. Nema. Nema. Neita. Neita. Vindur. Vindur. Vængur. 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 Setning. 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 Orka. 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 Átak. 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 Aðskilja. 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 Brána. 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 Efni. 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 Skin. Skin.
Skin. Skin. Bátur. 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 Skipulag. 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 Vængur. Vængur. Setning. Setning. Orka. Orka. Átak. Átak. Aðskilja. Aðskilja. Bráðna. Bráðna. Efni. Efni. Skin. Skin. Bátur. Bátur. Skipulag. Skipulag. Skipstjóri. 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 Tækni. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Grár. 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 Svindla. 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 Fylla. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Eyðileggja. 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 Ríkisborgari. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Skipstjóri. Skipstjóri. Tækni. Tækni. Í staðinn.
í staðinn. Grár. Grár. Svindla. Svindla. Fylla. Fylla. Íttu á. Íttu á. Eyðileggja. Eyðileggja. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Renum. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Frekar. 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 Vekkur. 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 Veltu. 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 Flucht. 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 Umönnun. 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 Útlendingur. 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 Gjöf. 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 Orsök. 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 Renum. Renum. Reyðu fé. Reyðu fé. Frekar. Frekar. Vekkur. Vekkur. Veltu. Veltu. Fljótt. Fljótt. Umönnun. Umönnun. Útlendingur. Útlendingur. Gjöf. Gjöf. Orsök. Orsök.
Sterkan. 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 Léttvæg. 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 Útskýra. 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 Hrópa. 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 Mínus. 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 Lúa. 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 Munur. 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 Byggir. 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 Spegill. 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 Ryðja. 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 Sterkan. Sterkan. Léttvæg. Léttvæg. Útskýra. Útskýra. Hrópa. Hrópa. Mínus. Mínus. Lúa. Lúa. Munur. Munur. Byggir. Byggir. Spegill. Spegill. Ryðja. Ryðja. Dýfa. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skófur. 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 Festi. Festi. Festi.
Festi. Jarða. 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 Stríð. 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 Björt. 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 Milljónir. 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 Hverfa. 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 Hringrás. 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 Dýfa. Dýfa. Skammast sín. Skammast sín. Skófur. Skófur. Festi. Festi. Jarða. Jarða. Stríð. Stríð. Björt. Björt. Milljónir. Milljónir. Hverfa. Hverfa. Hringrás. Hringrás. Dagatal. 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 Góðgerðarstarf. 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 Reynsla. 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 Ótrúlegt. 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 Hraður. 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 Skemmtun. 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 Aðgerð. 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 Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Vísindaleg. Ásamt. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Dagatal. Dagatal. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Reynsla. Reynsla. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hraður. Hraður. Skemmtun. Skemmtun. Aðgerð. Aðgerð. Vísindaleg. Vísindaleg. Ásamt. Ásamt. Ein leið. Ein leið. Fest. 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 Aska. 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 Flugvöllur. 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 Stöð. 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 Samskipti. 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 Dalur. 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 Uppskeru. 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 Hátíð. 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 Umslag. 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 Beta. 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 Fest. Fest. Aska. Aska. Flugvöllur.
Flugvöllur. Stöð. Stöð. Samskipti. Samskipti. Dalur. Dalur. Uppskeru. Uppskeru. Hátíð. Hátíð. Umslag. Umslag. Beita. Beita. Rigning. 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 Tungumál. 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 Eigandi. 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 Tól. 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 Ljótt. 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 Hjálm. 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 Stormur. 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 Samúð. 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 Staðreynd. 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 Frí. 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 Rigning. Rigning. Tungumál. Tungumál. Eigandi. Eigandi. Tól. Tól. Ljótt. Ljótt. Hjálm. Hjálm. Stormur. Stormur. Samúð. Samúð. Staðreynd. Staðreynd. Frí. Frí.
Álfur. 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 Mæla. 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 Dýfa. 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 Hlut. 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 Bráð. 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 Áhrif. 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 Ýta. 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 Ræðu. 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 Hreyfing. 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 Gröf. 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 Álfur. Álfur. Mæla. Mæla. Dýfa. Dýfa. Hlut. Hlut. Bráð. Bráð. Áhrif. Áhrif. Ýta. Ýta. Ræðu. Ræðu. Hreyfing. Hreyfing. Gröf. Gröf. Dýrst. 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 Kaffihús. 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 Tapa. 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 Lána. Lána. Lána.
Lána. Fáir. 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 Borga. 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 Hitastig. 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 Ford. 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 Þreyttur. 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 Einmana. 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 Dýrst. Dýrst. Kaffihús. Kaffihús. Tapa. Tapa. Lána. Lána. Fáir. Fáir. Borga. Borga. Hitastig. Hitastig. Ford. Ford. Þreyttur. Þreyttur. Einmana. Einmana. Mikið. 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 Búast. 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 Einfalt. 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 Ákveða. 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 Endurnotkun. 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 Biðja. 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 Lögfræðingur. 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 Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Bjóða. Enda. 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 Heil. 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 Mikið. Mikið. Búast. Búast. Einfalt. Einfalt. Ákveða. Ákveða. Endurnotkun. Endurnotkun. Biðja. Biðja. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Bjóða. Bjóða. Enda. Enda. Heil. Heil. Athuga. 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 Kvöldmatur. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Virðast. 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 Vista. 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 Hvergi. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Meiða. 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 Gráðugur. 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 Sauðfé. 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 Athuga. Athuga. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Í uppnámi.
Í uppnámi. Virðast. Virðast. Vista. Vista. Hvergi. Hvergi. Halda áfram. Halda áfram. Meiða. Meiða. Gráðugur. Gráðugur. Sauðfé. Sauðfé. Haf. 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 Busta. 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 Vegna. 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 Klárt. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Uppgötva. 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 Setningu. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Ljúga. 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 Svæði. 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 Haf. Haf. Busta. Busta. Vegna. Vegna. Klárt. Klárt. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Uppgötva. Uppgötva. Setningu. Setningu. Hér að neðan. Hér að neðan. Ljúga. Ljúga. Svæði. Svæði.
Mótmæla. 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 Skrifstofa. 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 Sigra. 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 Núverandi. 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 Pennavinur. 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 Dómi. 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 Heimurinn. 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 Fullkomin. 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 Strand. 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 Dómari. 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 Mótmæla. Mótmæla. Skrifstofa. Skrifstofa. Sigra. Sigra. Núverandi. Núverandi. Pennavinur. Pennavinur. Dómi. Dómi. Heimurinn. Heimurinn. Fullkomin. Fullkomin. Strand. Strand. Dómari. Dómari. Reglulega. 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 Framkvæma. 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 Mála. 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 Önd. Önd. Önd.
Önd. Þakk. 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 Bundin. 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 Hliðið. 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 Blautur. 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 Bambus. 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 Vissulega. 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 Reglulega. Reglulega. Framkvæma. Framkvæma. Mála. Mála. Önd. Önd. Þakk. Þakk. Bundin. Bundin. Hliðið. Hliðið. Blautur. Blautur. Bambus. Bambus. Vissulega. Vissulega. Rust. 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 Raflaða. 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 Cross. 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 Manna. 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 Röð. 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 Turn. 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 Dark. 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 Inni. Inni.
inni inni klientur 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 leiðari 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 rust rust raflaða raflaða cross cross manna manna röð röð turn turn dark dark inni inni klientur klientur leiðari leiðari styttu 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 hugur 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 stíl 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 KM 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 jarðskjálfti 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 visku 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 leið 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 hörmung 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 slys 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 hraði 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 styttu styttu hugur hugur stíl
stíl. KM. KM. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Visku. Visku. Leið. Leið. Hörmung. Hörmung. Slys. Slys. Hraði. Hraði. Máttur. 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 Mataræði. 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 Flug. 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 Á. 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 Tré. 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 Gera. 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 Mið. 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 Alltaf. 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 Hestur. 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 Höfuðborg. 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 Máttur. Máttur. Mataræði. Mataræði. Flug. Flug. Á. Á. Tré. Tré. Gera. Gera. Mið. Mið. Alltaf. Alltaf. Hestur. Hestur. Höfuðborg. Höfuðborg.
Leiðtogafundi. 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 Erlendis. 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 Pita. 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 Stutt. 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 Gras. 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 Thought. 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 Múrsteinn. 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 Samfélag. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Ís. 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 Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Erlendis. Erlendis. Bíta. Bíta. Stutt. Stutt. Gras. Gras. Þótt. Þótt. Múrsteinn. Múrsteinn. Samfélag. Samfélag. Fyrir utan. Fyrir utan. Ís. Ís. Heiðursmaður. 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 Hilsa. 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 Vestur. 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 Baðherbergi. Baðherbergi. Baðherbergi.
Baðherbergi. Þakka. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Byrja. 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 Þungur. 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 Almennt. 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 Sérstakt. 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 Heiðursmaður. Heiðursmaður. Heilsa. Heilsa. Vestur. Vestur. Baðherbergi. Baðherbergi. Þakka. Þakka. Bankaðu á. Bankaðu á. Byrja. Byrja. Þungur. Þungur. Almennt. Almennt. Sérstakt. Sérstakt. Demantur. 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 Skoðun. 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 Kennari. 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 Framtíð. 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 Til. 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 Vetur. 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 Fána. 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 Spilla. Spilla.
Spilla. Spilla. Rött. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Demantur. Demantur. Skoðun. Skoðun. Kennari. Kennari. Framtíð. Framtíð. Til. Til. Vitur. Vitur. Fána. Fána. Spilla. Spilla. Rödd. Rödd. Skiftast á. Skiftast á. Avenue. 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 Silver. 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 Fjarlægð. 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 Verða. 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 Aftur. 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 Trommur. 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 Gleðinlegur. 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 Tilgangur. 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 Formi. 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 Kjúklingur. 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 Avenue. Avenue. Silfur. Silfur. Fjarlægð.
Fjarlægð. Verða. Verða. Aftur. Aftur. Trommur. Trommur. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Tilgangur. Tilgangur. Formi. Formi. Kjúklingur. Kjúklingur. Titill. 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 Sími. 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 Blása. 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 Meðan. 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 Hægur. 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 Frelsi. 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 Fyrirgefa. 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 Tökkling. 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 Þunglindi. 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 Sent. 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 Titill. Titill. Sími. Sími. Blása. Blása. Meðan. Meðan. Hægur. Hægur. Frelsi. Frelsi. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Tökkling. Tökkling. Þunglindi. Þunglindi. Sent. Sent.
Baka. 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 Byssu. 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 Borð. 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 Þó. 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 Fortjald. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Bakari. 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 Flugfélag. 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 Skýrsla. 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 Draugur. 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 Baka. Baka. Byssu. Byssu. Borð. Borð. Þó. Þó. Fortjald. Fortjald. Annað hvort. Annað hvort. Bakari. Bakari. Flugfélag. Flugfélag. Skýrsla. Skýrsla. Draugur. Draugur. Vel. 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 Ennþá. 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 Hált. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Vöxtur. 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 Snjallt. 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 Ytri. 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 Tefja. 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 Blindur. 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 Fatlara. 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 Vel. Vel. Ennþá. Ennþá. Hált. Hált. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Vöxtur. Vöxtur. Snjallt. Snjallt. Ytri. Ytri. Tefja. Tefja. Blindur. Blindur. Fatlara. Fatlara. Öfund. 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 Gler. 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 Öld. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Keðja. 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 Telja. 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 Meðal. Meðal.
Meðal. Meðal. Undra. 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 Þögn. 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 Öfund. Öfund. Gler. Gler. Öld. Öld. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Benda til. Benda til. Keðja. Keðja. Telja. Telja. Meðal. Meðal. Undra. Undra. Þögn. Þögn. Gangstétt. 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 Kvorki. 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 Veski. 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 Tilraun. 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 Kerfi. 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 Ski. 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 Stela. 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 Óhreint. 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 Banka. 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 Lágt. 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 Gangstétt. Gangstétt. Hvorki. Hvorki. Veski.
Verski. Tilraun. Tilraun. Kerfi. Kerfi. Ský. Ský. Stela. Stela. Óhreint. Óhreint. Banka. Banka. Lágt. Lágt. Þjálfari. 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 Hefðbundin. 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 Fagna. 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 Fara. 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 Sjúklingur. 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 Armur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Veðurfar. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Mynd. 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 Þjálfari. Þjálfari. Hefðbundin. Hefðbundin. Fagna. Fagna. Fara. Fara. Sjúklingur. Sjúklingur. Armur. Armur. Nú þegar. Nú þegar. Veðurfar. Veðurfar. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Mynd. Mynd.